Su Wumogusi. Murikira wono yaragirense yamo yabono margobenga kene ngo kwarigania SMS amangana majya nyaro kumanyigati yare to abeto ko kwariganira yakruwa semambia yarenge ntambe weka chinse chigobono chebono margoba litukuriganira Jumapili ekto chiko sanga amunai sariki merongevene sana isato ngo muteyino yokano mwaka bwo kiri bubere na merongevere nene na mange abereka okorekana ngabya sari bongo chiko kumanya ase margoba yabono bunabalike baito ngabere bako ya sangre nyirabono ni gobono ogotegwana kwa rokanire anemono ase Semeria ya Masimba gati yomu governor bwe county ya Kese Paul Simbarati ngawe gono mu MC bwa Smairura eyemaga yomu governor gotamwali baga omu MC bwe wadeyo eliya kwa na manyibense michinga kichukurwa ngowe basari engana boygo omu MC bwe wadeyo Amerika kwikiriye mono Goetra senchira yesimi asogo taiwali bagana komuchumu governor asogo chikurwa chibasari ase wode yu atari komwali bagabene akwane abamenyi bense miliyoni ngani mwamu ngeto chikomurekera mono ase margoba yamono ase meseti amangana mayana bwo tumulekere chinse mushinde karukiri mu governor boy gowe county ya Kisi Paul Simbarati akoletaro ya mbasoka ngo chesnya getali ya gesusu reform aseri tukulia roboy gonya rakote una ni gobono abanyagetali bamenyete asentere tobwendete asenya getali yo ya gesusu asalire irabuna nachikobeke mirobiri saine ariko ane kumunango kini yali nyagetali ya gisusu level 4 ayungati yali atokochukumulika bego tubase ko yabuna omukonyi wo murayibwense rigadi gashawa na koleta ya etaro ya yabo igochense meri ya madhare abwasa abantu basombo na mache na kote yabune miro biryo ko roje skuru ritukulia jumaine ero negendere ekero kilibono bacho rechinse maisato asaba menyi ba madhare bagochukoba anemono ekere mbreyega egendretse konekiwa ayungati yali tokochukumulekera ase margoba yabona sa yomunenda mange na bogoto bwate goterense mili mtendense mili ya Facebook na bogoto nyarabuna ndizi TV News Digital ngabo igense mili ya YouTube nyarabuna ndizi TV News tobase kwa bogoto bwate goterase website ya itobu na botambe www.indistv.net nyara konyora ayo amo na yenda mangabo igona bokonyara gochora ndizi TV ko bagetse kia obonste nambe yemo ade mono ke koletera manganonsi mirobeli Johnson gotera soko twakere kura na bokunya kolikereteria okolietakuza okolikereeta KUZA gotomo gochia se namba eyemo isano nemo enoti eyemo kolikereetakuza akuza iliko likubuna KUZA onyalo gotomo gochia se eyemo isano nemo enoti eyemo nyirabono ujumbe yo SMS ito likuwakanira kende gyonse aso ikagabu aseti wanso se favorite TV station ngoli kabuna ndizi TV ilibono onyalo gotokora kobegetse namba eyemo asobanya nkongo aso kurwandra anemono ensemelia yamameranio akuza awards kolenda Simon na mange olitoko bwata nero gotera somuntu wimanyeri yakoro kwa Lydia Mose ekero kebona Sarah Stanley akoene kibuna ne koleta gotera asenchire yechibicha na boygo amo nelio boygo asemargoba yabono ndicho gotwara ekyombeke mo kia mo mugusezo manyagetinga Elected Council ekero turamulekere boygo amangana arengete ege corona boygo namangana arengete siasa ayemaga yaburu kunyara gosaba chimbuli ngachibona batabete bako kolene ningi kirabwati ayungati yali tocho kumulekera ase margoba yabono ase nkwana yabene asabageni beli tukulia lero ense ya monenusu chinse chigachia bono morokolenda asiritangana kima toyeke manyire kurwa sense mende studio kwa ligani SMS ya mangana maya litirane nchenkuru kwa Vincent Onyancha.
Akemesi ya mungana majense ya moyabona margo mwanchu muri togo chaka kurwase woderi ya Masimba asiri tukulira mu governor be county ya Kisii Paul Simbarati ni gare chibasari ya senseme yichike chibona bakago siori ya iki ya eta imeyegeti kariki ya guse stadium okona kurenseme ni garati ya lire yo kone kibuna ngo kiranira magendra chinse mo chonsi meye county ya Kisii nabo kone kibwa matobi ya gochia sabu atani bonsi anemono kone kingubwa atani na bargo kirania magendra maiga yo kurwe chibasari chikati ya manyini go bago kerege tambo kerekyo ngachinga kicho garati atebiru na chikumulekera gati ya Rande asoko nyara gusira abamenyi be county ya Kisii rwikira nicire kiri agete gasabete gakubaliera engaki yechikambeine niko chinga kichibono gati ya bwatane bayikira na ngamo na Charles Obebo ngoyibono obakago chorno mu governor buno chikobo omukonyoye asensemeria ya serikali omo MC ogesusu Anton Onkundi na ikirana omo MC ichuni Wycliffe Siocha omo MC omunyaropito tachi gati ya bande ngati wali bayikira na somuru buli tukulia lero asensemejo ya Masimba roboti asenchira yobo ikirano no muri Keito Mirdada Momanyi Omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati nigarule eira yogo chagwekirania amagendero imeyo wadi ya Masimba ase bungenya libali masaba ase gati ya magendero ayo ngamone chipara edaraja amone krimali kya mabere niga ya kwana ya gachinga ki alenge korotota okwena nugwe chiche kichechi basari ase wadi eyo ya Masimba para echiche atenene ndikuraenda naba MCA abu 15 aigani maite para nchira akolekana moroche nchinde chikolekana gesusu echinde Nyamasibi echinde ichuni nzete ko bashwa contractor ngoso erega era yakorire chinde ekore chipale chinde nate message besachiane mekinde shwa ikudiri abeire abantu twanze kwera mabero ekere ne promise na aliete kindo moju ikabone kerongo ndo mugabana nkomekinde shwa ekirimalikeri yakore deke kyabeire ende boyiko na kitega ya ngumbu umo father onyonga akadira nywete etarajiria macha weta igoro rebobe lakini lige na lili tanya wati unajite nkariki kibasiana chose omukoro mubuko nkahata lige na lili amara mnabe kororo orochiro na lutaya torenga kitokorokora mwantebe daraja chinyinge chiri chiwete especially chiri chi account nkorora torenga kitoko bikachibesoro Abaroki waba form 2, form 3 amona form 4 abubale elibwe ya mochi 245 nigo banyora chiche kichechi basari eyo aso mugavana abasaba abaroki wakobeko mukya asa masomabo lero nachagaiga ko make sure mbasere no sera kuande nomoko ogo sera wenchara kwa bana bagenda ralia school itangani tensa ba mabera mutu abere chicheki kanganka dicharwetu nonye kanga na alamisi mtu achirwetu lakini ntagetemba saba mabera mutu abere ekiagera nchia nyorwa sori nyingete yogaiga enacha ngena ne chicheki ne chicheki echimontegera erongwena nande chibesa shilingi million 3.8 million asa abana 1245 eyima Simba yoka Omugavana ni gasaba abaraibonsi gocha amo asokorenta amagendero ase abamenyi be county ya Kisii asaba saba nonya negati ya ba MCA bali bakomocha oburaibuaye gotiga siasa engaki abamenyi baganetse amagenderero lakini bona abagaka na tebe tumuisaransi no mweshimiwa inho momoya agambe na inwe naliturayira amagendero bo segitego tokonya tuiwana ina bona ndagitemba sabe mwezi mwanchiche tubakorera amagendero na mwato ete chinguru icho Ngolipotalia egetaseni kya Ndizi TV ile taliane
Mildred Mumanye. Biyamono muri Keito Mildred Mumanya soroboche rwa central yoboikira nugotegera boigo ase wode ya Masimba himeje county ya Kisii asomuyigo yokolekana sokuro weche keje basari asiri tokulia oba gokora wono mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati omo MC boy gode yoba Ismail ni garokane ku murungane kyandike komi asoko mocho mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati yema igajo mugavana gotamwali baga asomuyigo yokolekana seme ya Masimba galiko nyara gokwana amenyi bensemeyo konengana boss Ismail ni ganya raga ko mocho mugavana ngasogo tebuna ni gamutiga isikoko tamwali baga kubwaza kanabuna ni garen seme ngao ya gesiasa ne mono ni garen seme ya UDM iko chinga kichibo ase nyare ko muchumu governor ngasoko muke gitambu kiryo kuro chibase rwe kasi chiwodi engane bwanta ko kurwa nabo MCA konengana mairani go age chigwe ne ngane yo asanyare ko ganya anyara ko wali bagali yabene rwekerania emiroberi yaye ase wodi ya Masimba na wekerania menye benseme jembele mo maiga yoko mochoro uno MCA ngana yuko tamwali bagani go ya rokane ko letaliberera aneko mono omo msewe wode yo asogota wali bagokwana amenye benseme chinga kichukuru kije basari ase wodi yaye no nabo ni gakwana oetera senchira yesimi abarayi bachorire n'abantu nigo baneri gusikana umugavana asiko mu MCA amasikana yaro aso mu MCA agenda aso mu gavana ikiera ikine kiwego kuna good leadership ura yobia kana mugavana achire ward yo mu MCA tigati go mu MCA ne toka mbali kuragera nera mesemo etoka mbasikaini mbali go ko mbali basani amweri bagali yaye no mu MCA omanyene ward yeyu akwanera abantu baye so gero mugavana boje Masimba atake ko nganda mine tandi ko organize no mu MCA just because inchende chama ya UDA nerare chama ya ODM ikingirige ndokeronge ikiera ni president ekaro ya chirase ensemo ya ODM twarori abachumba bonsi piba gukwana lakini ndu anakara mu president gakora chibasa ya CDF so dokumenti na umugavana era etakirete akore kirigento neri kikebe so I'm saying igende kikia Masimba nekebe tigabara ibasikane neri abantu bagusi baranyore amagendera yagana na kerajo agendere tumonchu muri gotigara boigo imeye county ya Kisii tumuru kerari agendere tokolekana nigo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati akaretara ya mubasokana na boigo jabo bisigo kia ase enyagetari ya gesusu level form etara ya musia wanonigo ya chijama ega yoko murungani ya nemono yobo korere ase enyagetari yoko bwatekana ne no kubura kwa muri kwa nebintu binde asense meyo omugavana arati niga koretara ya asali irabuna na chikwane kina sentunde ntanga ni nyagetari ya gesusungu nyara kunyobekara chi milioni 15 abune nchire mu yoko nyara ko kinya magacho asense meyo na barati ni galire yoko chikobeka sentunde ya kabere chi milioni 30 echibono china nyara ko konya asubwaga chi ase abanyagetari bamenyete arati ko kona kurense mini gate birumuna abanyagetari go barrokan yoseni go arabarokana komenya asatali yaronge gekarangani wanone chinka chiabo egenda tabirike go chikuligirwa na kote abuna ase myake menga nyagetari ya gesusu level form nigo ya rokan nego tigara maigana bono go twara magachama korogo ikabono na bone gate biruma chikubwaterana ngarikone kibuna inyagetari yo nkorosi gwere bujya ente by'abantu baminto bonse bagusi bali bagutumike facility ya gesusu asai kawanja ese forward budget tubwate nkobe kande 1 milioni 30 hectare 30 wose first phase that dembe 1 milioni 15 so that by supplementary umuntu wasoime torona ndio sento momete 30 akole emiyaga acherege hectare kuri mutu ga na mora nginero ogende moiga kendenke mochari tei administration teyo nwana saba kolega soito ba kolega bamenyete bobe kubwa none chinka chiao if I want to promise abakoli bane bonse gas abanyagitari bale mai God willing in another 6 months na muko nyora saki ya mu operate this also to last meal and to know kurumugaka professor anyerose mpaka bora ikora kana kini ganya bakoleka nanche na under taken nanko nyerose bantu baminto ntura sure dinga ega switch mutubega ngokora toligas no mweshimwa kirage no muntu mungwanale igo ningendere okolera abantu baitigasi na mwantu
Yes. Ndagete kwa gavana ngambia muno asoko facility to ya Isuzu level 4 tarire igire ibunere orore mechando to bwate na endo promise ringango bekari chibesa 30 million cyo gukora renovation asenya gitari ito ya Isuzu na ende ninde no mayane gavana ga kwanire igote birenga Isuzu yeto in 6 months ngora bere nanye bone ga se budget yeto bwate to kujukora ibintu miro na bekire bigo cyo gukora iga na ende nimanyitinga ngoikira na bire abantu bwe kabarore change ga Isuzu na ende asenya especially asenya gitari yeto ya level 4 mbiyamo Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime bangendo chigali bachakire kubolia nga nkike uko totebi ngazola mate na bingo taraba le mia bange na ntina nyora zola yiga kono ngonyora to ali sime tandao kono tebi azola ninki azola ere kemeri kemeri ke kwa mama chime na tote vanika renga kemeri kila sama cha stagnant na be kwa mastilek asti fish pond na bongo le maiwe kwa manyene pond obeke as long as ma cha kwa toki ari stagnant. Yes iwo tote benga ne kemeri ke kwa masamachi kayicha macha yatenene yicha macha tenene igera ba macha ko ganda tekoba ko genda na macha ko genda na macha. Yes onto tebiango ekemeri kega na ki ogochaka wesimeka ekene to igure ekemeri kwa macha ni. Yes na ki umuntu akonyo shintatero nyege kabati shintatero so tebiango tuire ngora somugano yo teresere nga ekemeri eki kaige gutuka na kyo kenyora na kyo korose so gusimeka gocha Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Nchumule togosabo kwabera kubatakana no kuburukana okwe metambo kurende gotweranira sentunde ya kabire togendrene mesa ya mangana majya anabuna motogendrete ko yanyora semese anega umunchumuli ko ne kigano kurigire buna igona returega kombe ga kabwatero ngoriyo bolia kero karibuna abagani bayikire gaiga asense studio tocho kumurekera mangana yege corona siasa culture and politics nyarabono ekyombe kya munyagetingal teche council nikobono kya boleti abara ko gusikora chimboli sana nemo kero yo mulero iga tubwate abarayibe kyombe kibakira nsemeye anemono akoletero ngoriyo bolia se studio tali mangana ayunto kwanere asebiru terutambe omukonyi w'umurebe nserikati gashangwa litukolera gakoletaro ya egocha na seskuru ele yo broso ya vari preja yo botoka bona sensemeli ya Mathare me county Nairobi yonko bwatekana ne toge ya neki wa sensemi na kohera abantu gosombona mache okona kurensemi ni gobona gashagwa tabira serikali ne begetemiro berisene eliko nyara kwa neki buna mangana ya masomo ko gendere litukule jumaini kyogocha na seskuru chirache koigorwa na boni gate bire buna gati abamenye bensemi mbachiko kwa chinsem au cheskuru eliko twaro omenye bwabo rekero kelia serikali gana tukolika chinchira choko kibuna emirobelyo yoko batango kurase tego nkanyarire gwikiranyo asensemo yo ngobara bwa abantu abangani go barokana gosombwa county ya Nairobi niga yanakiwetania abantu 14 gosombwa na mache ane asensemo yo ya Mathare. Munajua lazima tufungue mashule yetu.
ndio watoto wetu waweze kusoma. Kwa hivyo tumekubaliana wale wote ambaye wako kwa mashule tutakuwa tukiwauliza kwa heshima, tutawasaidia, relocate hawa pahali kwingine ndio shule zetu siweze kufunguliwa. Na hapa katika Nairobi tutakuwa na kambi 3. Moja ni pale Masinde Muliro Grounds, kuna wale ambaye tutaseto hapo, tutasaidiana na hao partners wetu na Red Cross na serikali tuhakikishe ya kwamba wamekaa vizuri. Pia pale kwa Mavoko Assistant Chiefs Camp tutakuwa pia hapo na kambi nyingine. Pia tutakuwa na kambi ya 3 tutaamua leo saa 8 upande ya Kasarani, ndio tuweze kuweka watu wetu kwa ile njia sawa sawa. Ningetaka kuomba, tumeambiwa na wale watu wa kutabiri hali ya hewa, leo kutakuwa na mvua kali zaidi na kesho kutakuwa na mvua kali zaidi, na ningetaka kuomba Wakenya wale wote wako karibu na maji, wako karibu na mto, tafadhali tunaomba nyinyi muweze kuondoka bila kushurutishwa na mtu yeyote, mkuje pahali mtapata usaidizi. Pia nichukue nafasi hii niulize Wakenya, tafadhali watu wangu wa Kenya, watu wetu tunawapenda, tunauliza nyinyi kwa heshima pia. Chumulikire kubwatekana ne bironga nchiranyira na chiragabo mangana mayase nchira yobo ikiranu chikora gaisa tona mange twarigania itogo chukumanya asebero bitere bitambe kolende asebo ntata kondo mutumo komoke nkirana dochiko sangana bwatane kurwa sekombe kirikia manyagetinge eltechi kanso abane mono babete bakubolia bara ikurwa sorongo rwagusi kubaletera chimbuli sano nemo aliansemeli ya manga bunenchire mo yokonyara koleto gusonsoro no koigwana okonene aiga sorgongo rwagusi mo chumulikona asebero bitere bitambe dochikumira na bara ya kuwa na mangana tegekoro na siasa, culture and politics. Mwishomole gari ntokuwa na mange wanokora tuwale nkwane ndionsi kubabolia anemona kusanga mona intwe nuwatu bosi barugwe terase namba yese mweso nyari kusanga mona intwe semu ye mtandao Facebook, YouTube. Mwishomole gari ya leo tarabe ye mo aseye mo nyara macho kwa na se ebire vike bire bosio mega yoko ndete rongolia se studio Tosca. Omoibuli koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira eriyo konyora migirio yebirengo bigo